Haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Namhlanje uThixo owadala izulu nomhlaba nako konke. Ndibulise ubani nobani ephulaphula izwi kaThixo namhlanje. Sifunde nje ivesi sithandaze uThixo asincede. Umzalwane lo ubonakali sindisiweyo oyithandayo inkosi walandwayo naye ezulwini engenzanga kakuhle, uThixo wandenzela inceba. Ndiyamthanda ke, ndiyambonga ngaloo inceba leyo yokuba nam andilande ndibe nguye umntwana, ndithembele ngaye kweli lizwe linje, ndimazi unguThixo wonqulo nokhonzo. Cela nje sifunde amabhayibhile wethu, sowafishane kakhulu, sifunde nje ivesi sibe sesiyabelana kambalwa, ngoba eyona nto siyifunayo luncedo lukaThixo, eyona nto siyifunayo lubabalo lwakhe maxesha onke. Sikhona emakhaya, sikhona ezikonzweni, sikhona kwindawo esihlala kuzo, sikhona emisebenzini, sikhona ezikolweni, sidinga inceba kaThixo. Sofunda nje izwi lenkosi kambalwa sibe sesiyathandaza. Sofunda nje izwi lenkosi kambalwa sibe sesiyathandaza. Cela sithathe incwadi yendumiso, incwadi yendumiso yokuqala, indumiso yokuqala okanye uchapter 1, ndumiso 1, ufunda uvesi number 1 and 2. Haleluya. Ndumiso chapter 1 verse 1 no 2. Haleluya. I think ke ngokwaba besilungu okanye ukufunda kwesilungu iBhayibhile nayo yawufunda ke phaa kwendumiso chapter 1 and 2. Ithi hayi uyolo lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Haleluya. Mandiyiphinde, hayi uyolo lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yababi, enkosi, ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Yena unonelela umyalelo kaYehova, ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Haleluya. Baba, lizwi lakho Nkosi, thetha nathi ngalo lizwi lakho Thixo wethu, liyaphila lizwi lakho, liyinto yonke esiyidingayo. Sincede ke Moya Oyingcwele ngalo Nkosi, lihlale enhliziyweni zethu ngoKristu Nkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Cela ke siphinde siyifunde ke nakwi version yesilungu, siyifunde nasesilungwini. Haleluya. Siyifunde nakweyesilungu senzele uba sizifunde zombini. uThixo asincede, uThixo asincede. Ithi blessed is the one who does not walk in the step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Hallelujah. Ndiqinisekile ke le vesi siyifundayo ivesi ekade sayiva, ivesi eqhelekileyo, ivesi eshunyayelweyo kwiindawo ezininzi. Ivesi ethi noba iyaqalwa kuthiwe hayi uyolo, uyiqonde uba ndake ndayiva emlindweni, ndake ndayiva ecaweni, ndake ndayiva ishunyayelwa kwi-open air, ndake ndayiva, kodwa namhlanje uyayiva futhi. Haleluya. Yake yashunyayelwa ke le vesi nakwenye indawo endake ndaya kuyo, yashunyayelwa le vesi, yashunyayelwa ngutata, wayeyishumayela, wayishumayela kamandi futhi. Wayesithi makeqalayo athi hayi uyolo, hayi uyolo, hayi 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 uyolo, hayi hayi hayi. Basikeleleka abantu, bathi hayi hayi hayi, inamandla, iyaphila. Andizuphinda ke kwintshumayelo katata wayishumayela, kodwa ndiyafuna nje ukucebisa ekhaya uphulaphule umyalezo, hayi izitayili zomshumayeli, hayi ukuphindaphinda kamandi amagama kwamshumayeli, kodwa uphulaphule izwi kaThixo, lilo elizokunceda xa kunikeza i-direction uba kahle kahle xa kuthiwa hayi uyolo kuthethwa ntoni, ngoba kuthiwa uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labantu abangendawo. Abantu bayaceba izinto, besenza izinto, becebela izinto abanye abantu kakubi, ongemiyo endleleni yabomi. Haleluya, haleluya. Ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Now ezinto ke ngoku ekumele uzidelete kuyo, uziavoide xa ungumntwana kaThixo, ngoba kwixesha esiphila kulo bayakwazi babe ngabantwana bakaThixo abantu, kodwa bafumaniseke kwiimbutho zabagxeki. Bayakwazi bamvume uYesu, bathi uyinkosi nomsindisi, kodwa bacebe izinto ezikhohlakeleyo. Haleluya, haleluya. Hayiyolo lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Ungazidibanisi nabangendawo, ungazicebi izinto. Yingako izwi likaThixo lithi banoyolo abahlambuluke ngenhliziyo, ngoba ububi buqala enhliziyweni. Haleluya. Udibane nawe sowuceba, ucebe, ucebe, uze ucebe obubi for nomzali wakho, uze ucebe obubi for nomntu ozalwa naye, uze ucebe obubi for nomntu ophangela naye, uba ngasagxothwa apha emsebenzini, ngasenyuke kule cawe ufisela umzalwane wakho, ngasafe ufisela umzali wakho, ngasabhubhe ufisela umntakwenu. Kodwa izwi namhlanje lithi hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Haleluya. Hlungu ke into esihlalisanayo kweli lizwe lominyaka emihla siphila kuyo, ngoba abantu bayavuma ngomlomo bonke bathi inkosi ngumsindisi, bonke abantu bathi basindisiwe, bonke abantu bathi bayakholwa, bonke abantu bathi ngamaKristu, kodwa izwi likaThixo lithi hayi uyolo labo bangakhoyo kwiingcinga ezimbi becingela abanye abantu. Haleluya. Masiqhubeke nayo. Yena unonelela umyalelo kaYehova, ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Haleluya. Umntwana kaThixo, umntwana kaThixo, umntwana, umkhonzi kaThixo ophilayo akafumaniseki kumayelekeke. Haleluya. Akafumaniseki emicebeni yezinto ezimbi yabagxeki, akafumaniseki kwizinto ezingenabuthixo ezihamba noSathane. Haleluya. Kodwa eyona ntlungu enkulu, eyona ntlungu enkulu, abantu uphazanyiswa zizinto aye kufuneka ubabhe ubulumko, athi umntu noba sekefikile ezokuphokozela izinto zikaSathana, uthi mna ndingumntwana, ndicamanga ngomyalelo kaThixo imini nobusuku. Hayi uyolo lomntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ayuyolo lomntu ongahambiyo kwiimbutho zabagxeki. Beke nje kule minje namhlanje, mntwana nomntwana kaThixo. Abe ngumntwana kaThixo emini, abe ngumntwana kaThixo ebusuku, abe ngumntwana, ngoba ilizwe esiphila kulo libi, ilizwe esiphila kulo liyabonakala liyabhubha, ilizwe esiphila kulo liyabonakala liyatshabalala, ngoba ekubonakalayo nabantu abathi banoyoba basecebeni kaThixo bahambe bahambe babe nezinto abazicebayo, babe nezinto abaziplanayo, babe nezinto. That's why funeka uzikhwebule kubantu abaza kujonga bakufake izinto ungayenzi, izinto ongamele uzenze ungumzalwane. Ayiyona lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ayiyona lo mntu ongahlaliyo kwiimbutho zabagxeki. Ha, tshaya phambili ubani, yabo, ucinga afana uba, ucinga afana uba hayi ubani lo, ndiyabona ucinga afana uba hayi. A, mzalwane, awudingeki kwezo zinto ungumzalwane. Wena ucabanga ngengcamango, ngento zikaThixo ngemihla yonke, imini nobusuku, yoba singenza njani izwi kavesi ethile, singenza njani izwi likaThixo libatshele ubani, izwi likaThixo lithi singabantwana bakaThixo. Ayiyolo lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Haleluya. Yonke le nto leyo, wasuka emthandazweni, uzozibona sewuxoxa izinto ongafanelanga ukuyazixoxa. Wasuka ekudleni izwi lenkosi, uzozithetha izinto ongamelanga uba uyazithetha. Haleluya. Ayiyona lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Haleluya. Lo mntu njalo wenza nje. Masifunde kokugqibela, sithandaze, sahlukane. Yena unonelela umyalelo kaYehova, ucama unonelela umyalelo. Uyabona, xa ukhona into oyinonelele, xa ukhona into oyinonelele, uthi make sure uba le nto ndikuyo, le nto ndiyifumeneyo, loo nto ndiyifumene. That's why esithi umpostile uPawule xa bethetha noTimoti, we Timoti, loo nto uyiphathisiwe yigcine. Haleluya, haleluya. Nina ke bazalwane, zakheni. Utshutsha nje uJuda, I think lithi incwadi kaJuda, verse, chapter number 1, verse number 20, lithi nina bazalwane zakheni. Haleluya. Yena unonelela umyalelo kaYehova, ucamanga ngomyalelo kaYehova wakhe imini nobusuku. Nkosi mayisikelele ekhaya. Haleluya. Bani nobani athi bawo ncede, ncede bawo, ingabuyi inkosi isahlele kumayelekeke. Ncede bawo, ingabuyi inkosi isahlele kwizinto ezimbi. Ncede bawo, ndingafumaniseki inkosi ibuya likhala ixilongo ndisengumgxeki. Ncede bawo, ndingabuyi inkosi izohla izolanda ibandla lakhe ndifumaniseke ndingaphandle, ngoba inkosi yona uJesu iyabuya izolanda iba izawufika unjani inkosi yam ngelo xesha ifikayo. Ifika umzalwane esathethe sathi leyana leya, efike esathetha leyana leya, kodwa abantwana bakaThixo mayithi xa ibuya inkosi ifike bebambe umyalezo kaThixo. Ayiyolo lo mntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, lowo unonelela umyalelo kaYehova imihla yonke, ubusuku bonke. Inkosi mayibe nathi. Thixo makasigcine ilizwi lakhe kube nelona lisebenza impilo zethu ngemihla yonke. Inkosi mayisikelele ekhaya. UThixo makabe nani. God bless you.